Durante fulan ida, Hospital Nasionál rejista pasiente moras-matan besik 600. Iha fulan Juñu ne'e, Sentru Matan Nasionál HNGV rejista pasiente moras-matan besik 600, husi númeru ne'e maioria feto, ho idade 40 ba leten, inklui labarik ho idade tinan 1 ba leten. Tuir Xefe Departamentu Oftalmolojia, moras-matan ne'e kauza husi fatór oioin, liuliu kontribui husi telemóvel Android ne'ebé uza la tuir nia tempu. Agora daudaun tanba buat ida sá, uza telefone, labarik sira, liuliu sira uza telefone be barak tebes, loroloron sempre uza telefone, inan-aman husik hanesan ne'e, entaun bele mós impaktu liuhusi radiasaun sira-ne'e bele estraga labarik sira-nia matan. Ita hatene katak telefone hanesan meiu sira ne'ebé atu ajuda ita, maibé nia mós iha impaktu negativu ne'ebá. Entaun, inan-aman sira tenke kuidadu, oan sira labele utiliza demais telefone, tanba telefone mós bele halo problema iha matan. Bele halo matan sai katarata sedu, bele mós problema matan kle'uk, bele mós haree la moos, kuandu wainhira haree besik demais, depois la kleur nia haree dook sei la moos. Entaun ne'e problema ba labarik sira. Daudaun ne'e, médiku 20 resin mak halo tratamentu ba pasiente moras-matan iha Hospital Nasionál. Aleinde ne'e, ekipamentu ba tratamentu moras-matan sufisiente atu halo atendimentu ba pasiente sira, inklui estok ai-moruk mós daudaun ne'e sufisiente hodi pasa ba pasiente sira. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.